Mutegeri wa Weru TV, urikane matwirombene, karibu sana kiri mubango jwa Chanchamuka round 2. Kumbuke huyu jamaa kwa, unajua nkoro gitina kikiku ni ndani, yani koro ndani. Coming from Mutuati. Hawezi behave na tuko kwa TV. We already have enough, man. Zile drama tuko nazo ni enough. We don't want additional. Ari ciago ijite kinya mantu ya kuendelea Meru. Karibu sana mukuru Kiama, thank you very much nontu bwa kwona kanya rukirwa narwa. Ibo bwega muno, Martin. Yeah. Nontu bwa mpa kanya kau inya niga kwaragia na antu betu. Sure. Yes. Na kuri thaa 2 ikirukite ndagika 19 kiri mubango wa Chanchamuka, antu ba TV, karibuni sana mubango ni wa kuukia. Na rukirwa rwari tutharimi sana kwithirwa twina Kinoti Ontomarete, kana JR, ndimwitaga mukuru wa Kiama, na who is at a very good place ya kwithirwa tutaririria mantu ya. Of course, kwina article 192 na kwina article 181 kiri katiba ya Kenya. Impeachment na suspension ya Kagwe muntu uringa thimu, agweta article iu, ndamenya Meru twithirie miaka 5. Katiba itakuwa hapa. Katiba itakuwa hapa. Yeah. So, no, JR, inkuririkana last Sunday kiri Chunki. No wetere ati babu bwambiritie ikundi fulani. Kiri ikundi kiu bukwenda kwithirwa bukienda kureta mantu ya article 192. What is the plan? First of all, article 192 irariria i? Well, article 192 ukamithoma mwambiria, ngituge, for example, ukathoma A, ukarega kuthoma A ithira na B, na uthoma mwanka mwisho, uthuganie turiariria conflict iria ikwarirua ki 192, uthuganie ni country. Nontu section, the first part A, iriuga internal conflict or war. Nandi nukumenya ukathugania, well, mbuga nandi batu twingwa twina internal conflict, but you should ask yourself, wachuria a very simple question, ina internal conflict ya nthiguru igwitana na a certain county, kenda muthia buru at subsection 5, kwa the requisite county ikathithia by elections, kana ikathithia ithurano bingi. Yeah. So, basically, internal conflict iria ikwa envisaged, nontu twina options ijiri, ni iria ikwa envisioned ni internal conflict ya county. Yeah. Jau nandi twina thina tukwona antu batikugita atia? Batikugwatanira. Batikugwatanira. Nandi iu, menya conflict actually to my understanding, kana in my understanding, kana understanding of the team, ni kurega kugwatanira aki. Ii. Ii, nontu nio conflict Of ikuga, course. Yani, ugwe wina mathuganio jaku na ndi na jakwa mwanya. Jakwa mwanya, na tutikumba kugita atia. Nandi tukwarirua, tukarithua nthiguru, tukwirwa, but nobody is listening. Nandi conflict iu ikeja kwithirwa iri ikieja unsolvable, then that particular section iriuga atiri, president nandi ena rutha rwa ku dissolve bunge iu. Kususpend. Kususpend, actually. Lakini atiumba kuthithia u bado atiambite kuthithia commission. Yeah. Abwiri kuthithia commission iria ikachunkuna kethira nteto iu icia kama. Na nteto iu kenda cia kama, no mwanka mbuga baria kana akari ba ntura iu bethirwa bakiona, bakiugaga, kana uria ugucomplain ethirwa akiumba gu explain ina akona kwina thina. Na Kimiru actually utibio ugu explain nontu nthiguru yonthe. Inya yetu ya Kenya ni kuona uria kugitite atia. Na twambi inya guta dignity nontu bwa kuenjoy kwa ibangi tukwirwa, yani, kwirwa ndirona Actually, antu barambire gukana. Wokaririte uraino ungi. Kuria kaunti yako ni gani? Akwira Meru. Kama umetoka Meru, tunakuelewa. Tunaelewa tu, no, tunaelewa ni upside down waku. Hiyo story, hiyo tu tutethia. So, nandi that commission, nio nandi ika recommendera Senate, kenda Senate ya approve, suspend. Kenda within 90 days, Kethira gutina ngwataniro ikethirwa iri o, no gukagia ngwataniro within the 90 days, then Senate no icokie, no i lift the suspension. Kana within those 90 days kithurano kingi gikethwa gigugita atia, gikuthithua. So, JR, nkwenda twaririe mantu jau na ndene sana nontu kuringana na unda kwibirwe Sunday, yakabwina mubango kinya kuthurania saini cia mantu ya. But first, Governor Kawira Mwangaza utuku bwa ukira narua, twarokera barua apostite kiri Facebook, ina muhuri jwa county. Na wita MCAs, governor's residence, bethirwa bakiariria, na MPs. Na MPs. Na senator. Bethirwa bakiariria nkucanio ici iri county-ini. I find it weird. Barua iji itirari o yoro, close of business. Twamirokera ruari. Actually, nkioleria kiri Facebook ya postirwe 8 hours ago. 8 hours ago kia kwithirwa ithabu riakwa iri serve right, that should be around thaa ni 5. Thaa 2, that should be around thaa 6 cia utuku. Yeah, around midnight. Yes. Past midnight. Uni kwina mantu jairi mbumba kuuga mantu ja maruge au. Actually, itina stamp ya received, eh? Itina stamp ya received, i stamp ya governor. Stamp ya governor. Yeah, itina received from the county assembly. Yes. Nandi i governor nandi gwe iu nio iria aandikite ari we. Nandi ndina issues ijiri. Mbere ni iu nandi akumi post social media, but well, no tumwe benefit of doubt tukauga eventually ni agaikia, nontu itariki 3, mbuga agaikia ni narua. Igaikua narua personally itenenkanirwe. Na ketha i members of parliament nabo abanenkere bebongwa. Indi nina ka problem kangi na nkona no babomba kwambiria issue ya location. Yani location, menya residence, residence, menya is not necessarily an official meeting place. Right? I thought ni umwe na State House or It is possible, just State House and things like that. Lakini atuge ki an issue like this, nkeja kwithirwa twi rujana ugwe. Wambita waku. Wambita gwakwa. By the way. Utikwona it is whatever. Indi teka nguchwa na aria bakathia baria ibabwiri gwita, nontu teka nyomba iri Kawira, inya no gutura ku thaa ii. Ni ya thirikari. Ii, ni ya thirikari. Indi uni ndingi imagine aringi beta mbuga kinya ethira i ofisine ewe, county, itawa atia, county government offices. Headquarters. Headquarters, akabera nandi nontu nyuma uria ofisi ii ni yetu twinthe. Aria antu bonthe bakaigua be comfortable. Njuni, bwaja twaranirie turi aja nandi kenda tuma, nontu this is a place where we are supposed to be serving the people. Things actually ibati kwithirwa iri antu neutral. Nontu kinya obisine ewe, I think people, antu bao bakaigua bari intimidated, you know? Ndi waku kana ndi kuntu kuria gutwika iwe wina control yaku, as much as obici iria ni mwingi, I think ibati kwithirwa iri antu neutral, ara ntibwa ndi intimidated kinya ndori kiuria nteto rwaja. Nandi kio gitumi nya ntegera nkona menya nandi i residence nwije menya muria kana ino akaramba kuria kuna. Nabo bagwithira buga batikwenda gwita. Nontu noririe kiuria kethira augire kanyomba ka mbao. Nandi. Kethira nyumba ya mbao tuku wa. Tuku ateta no, nandi. Well, anyway, that was on a light note, lakini in my thinking, I agree with you, ibwiri kwithirwa ina neutral place. Neutral place, lakini riria mbuga batikwenda spend mbecha on the same, mbuga an official office. Tumba kwithwa tukiarira mbecha na murume. Antu bai barija ti mandazi yake, ukona barija mandazi ya milioni 9. Maybe she's trying to save us some money. Akigeragia gusave jamore. Ayo tukwitikirie ruari ase atuku natumire mbecha. Na nontu already nwe natumite, atuge advice o atamwirite bubwega, nontu of course kiri ja uria tauga ntuku iria gi conflict management, no mwanka ithirwe ina situation iria everybody akwigua ai comfortable. Na nio ndathuganagia the best solution iria ingithirwa ya kwithirwa kethira ija wa iguru jou eja akaria noe separately, acoka akaria na MCA separately, akarealize na thina yongwa gitite ati omba kwithirwa inya uti nteto ereo ikwaraniria gukureta issues. So, well, aringithithia uu iringithwa i better nontu nandi this is an open forum. There is the second mistake iria nkwenda kuuga, ni iria uni I'm a representative, na banani bomba kwigua be belittled. Nontu nandi kethira ndi representative o county, na ugwo mbitire a national leader, right? Ntikumenya kethira gwa kwenda whip towards the same. Uni ndingi imagine atiri, then, okay, kwithira iu niyo approach iria akwenda kuthithia, aringita MPs, akaria abo, aba position, aba position yewe. Separately. Separately. Nandi aba position yewe, riu no abatume, kinya be emissaries bageta kiri MCAs, beta baka discuss nabo bakaigua rutere ruria rungi, beta bamwira ari, babera ari gavana arauga ni una na una na una, akwona kwina issue. Lakini aria nkwenda umwera benefit of doubts. Tuge jau jonthe notwithstanding, bakeja kwa bagetikiria gwita, on the other side niyo yethirwa ija kuringa na nyoni imwe na maiga ijiri na iga rimwe. Au isa sawa. Nandi nontu na, at the end of the day, ndi imagine abwiri gwita agenda ewe mbere ikethirwa eri kuba explain a way of thinking. Na kuba gwatithia manifesto ewe bubwega nkuruki, right? Nontu nandi iu kinya MPs baketha be in the loop. Ni atia mwekuru uyu wangu akugita atia akwenda. Alafu nandi on top of that, akera MCAs, nabu nontu imbiji, of course, kwina jabo erite antu benu bakathithirua. Na tutiji mbia ikonora ing'ana, mbi, whatever, indaugite mantu a milioni 100, lakini milioni iu 100 no chigite atia, no chiure. Lakini nontu no nkwenda buthithia jau baugite, bukathithia, burenda tuthithia atia? You know, twikenda tumba gwita atia, gwitania, bukwigua uni uria nkugeta atia, uria nkwenda. Ketha iruji ndenda utigira, ketha ya King'ang'i uria kiugite main, ewe imbi, iruji. Agona ndi uni ukeja umpa story, kimbecha inkabunenkera bukeja unchumiria na mantu ja tu dam tunini kana tu cietagwa atia kana borehole, undethwa ndi sawa sawa. So tugetikaniria batwi kiria tugwitira ngugi this particular time, kenda uni mbujurie wirane bwakwa na babu bujuranie wirane bwenu. I kajira aja na aria, lakini ruji rwingi nkuruki. It was as basic as that. Okay, JR, itukunoka kanini tuthomere nteto cia biashara, but two things. Number one, kiri milioni ya ni Kawira augirite, gavana augirite, what really was in her mind akiwira 100 million? Number two, ku suspend county kana ku impeach governor, is it that bad? Kana ni batu to take mantu ya yari ya manene muno, you know, twaya banenecia bunene, kana is it really beyond repair? Athome nteto ya biashara, twichokera, twachokia ciuria biu, oyata kuraya. Inya *812*972#, gwikira Korintho 2 kamustari ga 13, jasikiza tune yeku. Akorintho ya 2, gichunchi gia 13, kamustari gia 14. Wega bwa Mwathani wetu Jesu Kristo, na wendo bwa Murungu Baba, na ngwataniro ya Kirundu Umutheru, birokora amwe natu twinthe, kuuma narua iji, mwanka mwoyo jwa kenya na kenya. Amen. Inya *812*972#, gwikira Korintho 2 kamustari ga 13, jasikiza tune yeku. Ladies and gentlemen, may I have your attention, please? Kuuma guciarwa kwa gakenke kaiji kene ja Weru TV, itwithiritwe twikura na gutamba ja rungu niuntu bwaku gwe mutegeri wetu. Iri njira imwe ya gutigira itukugukinyira gwe mutegeri na njira cionthe, nandi no wone Weru TV kiri Signet na Pang, free to air, StarTimes Channel 440, Zuku Channel 39, GOtv Channel 96, na nandi turi kiri DStv Channel 368. Ibwega niuntu bwa gutwitikia. Weru TV, rumuri rwa Ameru. Urimi bwa mpempe ibu thayu winabu? Ii. So, niki uronere urumire mpempe na atia waibangabangire kenda urima mpempe? Ndarime mpempe kuringana na uria twitite thaa ii, ndona ngai itikung'ana, ithui bukwona. Ndona mpempe ni withagia itagia ta thaa ii nkunia iri akui 6,000. Bareke ndime mpempe. Cionthe nkona thaa ii mpempe ina market. Ii. Ii. Nandi inya mpempe itikuraja thaa ii, inya tutingirigira kwitha murimi ana mpempe ithongio thaa ii. Nandi ikio ukwona mpempe ciandi ngari ntari, nontu antu baria betite on blocks kidogo kidogo betumaira iu ya kwanda mpempe, ibetite bakiona maciara. So ikio ukwona babaingi baandite gitunguru, lakini nontu baandite gitunguru, babaingi nabo ibejite nandi bagichipa in kiri urimi bwa mpempe. twerirwe tukwawondwa 8 billion, to spend 1 billion per year in the fisheries only. Otherwise, o au, o au, that was 2017, riria mfurugano jwejire ndene ya Kenya, so murandi jwarungama. In 2019, ibejire kairi, ba revisit, twakara nthiguru ya Heritage, twaria kairi uria tugeeta mbere, ibacokere twambiria. Kinya kethira juteta mbere, kuri arimi batarekia. Na mono mono ngugi iria twithaira twina as leaders bau ba cooperative, kinya nandi tutarekia, ikwenducate farmers kurithia mbi, samaki, twiberaga bugakua mwoyo. Mubango jwa Nkatha Cietu ureteri ni Yetu Sacco. Yetu Sacco ni yejanaga utungata kiri abiashara gukurukira gukiria biashara, uguraniri bwa miunda na ngari, na kinya uthurania bwa mbeca nja gwaku na kiri biashara. Yetu Sacco, your success, our pride. Uni kiria kimpeja inya ri, ka mbitaa ndendie biria nkwendia inya baria barega unguria ndagurirwa ibangi nkona capital ya kugura bingi, nkenderea. Kairi ntibathurani nontu ni aturi biakwa na utiro nkathuka nabo. Impumaga itu gikundi twitaa Saturday kia mwiriga, na Sunday gwikio tuthithitie giekuru. Na imbitaa na into biakwa nkabenderia. Na kwi bangi bario, nandi gwe muntu ai customer bawe. Nandi kwou ntagita mwoyo. Uni antu babethi kwanza baria baiku ntuku ii nontu bo baitegemea kwegwa na utegemea baria baina mbeca kenda banenkairwe ibo. Nkubera ibaciumie muntu agacwa gantu kawa akaitethagia nako na akageria kuthegeia. Rita ngoge, rita ngoge, rita ngoge. Kiri muranu ri wagurwa, nubati kwithirwa wina freedom eku. Ti bwega gukara uti free na mwendwa waku. Nontu nandi purity ka bwakara gukaranagia. No utiumba, yaani utiumba gukaria muntu umunene mutegeri wetu. Akeja kuthwa ati kurespectite mwire gwe, ethirwa inya i mwari ukuuga nagwe, atiuga nagwe kairi. Kwou kiria kirio, ka twire akuru betu, ibatige kuuga nari. Boundaries, kana mianka ndene ya nja. Ugwe wi muthoni, na muthoni no nthoni o iu ciithae ciigwatu. Ii. Kwi njira ikwerekania muciari ukamwira. Te kwigua ukeera muciari athure. Tukwenda tukethira tukiarairia mantu ja kumenyera mwekuru. Nania mwekuru waku, mwite turiitwa turia umba kwigua, wamwita akaigua na akenete. Untu bubu bwa kutuma ukainyiria mwana mwanka akethirwa akiebaebanira amwe na ugwe bugatanagia. Wi muciari, nubati utega ukoona kethira i mwana o mwari agukura, mwana o mwari na kwenda gutumira twinto turia tutumairwa i mwana o mwari, naagwe utimuguraira. Twerece mantu jaja ja kwamba gwita gucikia mbere, ukiona ja guciendithia. Thaa iria gwitire gwitonya ki muthaka mbere inya atakugura. Mbere gakambiria kinya gukumena. Ugitonya nguranone ri, i understanding iriku e mwanya abati kwithirwa enayo mama? Ugetikiria gutonya ndene ya ngurano, utiji kethira nkoro yaku niendete muntu uu bubwega. Marriage ikuumaniria, nontu ningi uti nawe ugeeta gwithire mutegeri gwetu maisha jai muteremko. Weru FM, Weru FM, ni rumuri rwa Meru. Weru FM, Weru FM, ni rumuri rwa Meru. Gwitite njirene, ni rumuri rwa Meru. Utuku muthenya, ni rumuri rwa Meru. Akuru na akuru rwa Meru. Nthaka na ari rwa Meru. Kinya twana rwa Meru. Ni rumuri. Weru FM. Weru FM 96.4, rumuri rwa Ameru. Inya *812*976# gwikira Baba Wetu ja Skiza tune yeku. Baba wetu uria uri iguru, riitwa riaku riathurwe, unene bwaku buroeja, wendi bwaku burothithagua nthiguru o ta uria buthithagua iguru. Twe naarua biakuria bia gutung'ana, turekere meejia yetu, o ta uria turekagira baria batwiagia. Ugatwikia magerione, Indi twonokie kuuma kiri uria mui, nikwithirwa unene, inya na ukumio ni biaku kenya na kenya. Amen. Inya *812*976# gwikira Baba Wetu ja Skiza tune yeku. Ya into bia urimi, uruthirie mpempe ya PAN 3M05. Ukuritie biri bili. Kimbere, ni Mister GR, mantu ya Ward Fund ino ntu, seems like niyo iri ati atika matheta yayo yonthe. So the 100 million ira gavana promisite kiri manifesto we, copies that we have. Was it thought of? Nethwaniritwe? Nontu this is 4.5 billion o mwaka. Oh, well, in my thinking, teka like an impossibility. It is something which is possible. Especially nontu atina Ethira atina ira muraugire ibachitire flagship. Atina flagship project. Atina flagship project. So, it It's not a good thing. So it's not impossible. Yeah. Lakini dependent on something. But tukiona 12 billion, 30% of that is 4 billion. So, ikeja kwithira 4 billion, 30% yeyo, then ikumaanisha already ena deficit ye half a billion. Yeah. Ino ntu nandi, inya akajukia 4 billion yonthe akagwichia whatever. Of course, no auge u, no kumenya no auge u. Ni uria nkuga itikinya milioni 100 iria augirite. No, lakini no auge cionthe ichia ward. Agaania 100 million, acoke nandi irethwa i flagship, irethirwa i mbi, auge, gwa milioni yenu 100 ije kwenu, ibui twiji, bukamenya uria tukathithia niyo. So that one is possible. Lakini nontu thirikari niyo niongerere, there is a very high possibility kuringana na mugao juju jwekirwe, figures cia nini inya cigachenjia, figures cia audit report. Audit report kana ari, itaga atia? We, nyamore iria barirayaga on ya thirikari mbecha iria bothuranitie nontu nio the base, nyamore ya calculations. Nio tuna denominator kana imbi. Nandi denominator iu yomba utuma the figure igaitia iguru, na kukorirwa kinini ekuruka ibaitithirue yakinya 380 something. I antu a 312 iria tumenyeretie. So there is a very high possibility ciomba kwithirwa ci nkuruki ya 12, cikethirwa ci o 16 kana 17. So ugukeja ku happen, then 5, I mean 10% ithwe around 5 billion. So all in all, gatwitikanirie kwa it is possible. Tupo kwa mathematics, lakini sawa. Napotea. Beti iria twona ya county actually should be around 9 billion. Iu iri uru ni cia iria beta equalization fund. Equalization fund iji, Ruto na Gachagua have a problem with it actually. Nontu inkurikana neretere thina kaitene kamwe riria kwari na mucemanio jwa IBEC, iria Gachagua achere jwa mbere. Na aua they are looking into kwebelia equalization fund iji. So we might get less than 12 actually. Well, that is actually nyandingi, well, of course, ukaja kwithirwa you ni senator ntiuga uu, lakini kwina namo kwenda, of course, equalization in Meru, lakini ti necessarily ja na au angi. Na kinya ningwe mbithirwa ndina that feeling that nitumairwa bwii. Nontu katuge atiri, ketha i cukuru ukwenda twaka, why don't you give money specifically cia cukuru cia that particular region, bete bagake cukuru mwaka jwiku, mwaka juu, juu jungi unenkanire cia cibitari, bagake, i nontu nandi kiria bakuthithia ikugwatagwatithia kaunti iria cia nyuma. Conditional. Ii, ikethwa jiko, ii, tukimenya inaciitite, lakini nandi ketha mbeca cikeja turia tuthithie the usual things, na iri tukaikwo. Utira tukaikwo. Wate kuga batu twina cibitari ithano, bangi bena cibitari 20. So tukethwa turi o aria. However, Martin, bado tukeja gwikira factor, menya, you know, the formula iji niyo ndaugaga nontu nandi thaa ii baukurukia ri bakurukia, igachenjwa kairi, okay, no bachenje gatigati, but it's very difficult after miaka 3, lakini baumba umichenje kairi, Senate umba uchenje formula iu after 5 years, which means bamichenje mwaka jumwe mbere thirikari igitatia, igaruka, o jo barathithirie last time. Na ikio irio bari na a serious stalemate. Nandi formula iria, it's like, utiu the national government yumba kuthithia kenda imichenjia the formula. Na ukorirwe kiria kireta thina, atuge for example, mbecha iria tuthuranitie 20, ethira the last one, either twatumire cia 20, either 17 kana 2018. So, nandi bakeja umi fast track, uria baugaa twithirwe tugitumaira the latest, na latest, unfortunately for the government, is 4 years ago. Irio bethirwa bakuthirania na mauku ja baria bakenda figures iu cionekana. Then, whichever way mbecha igaitaitia nini, right? So, ciitaitia nini, then it simply means she can be able to do that. Lakini flagship niyo utio kairi, nonga flagship iwe iketha i within the wards. Which is also possible. Which is also possible. Possible, no, yeah. After all, Watochio no, no, so, reka tucoke kiri mantu ya Article 192. Looks like mubango jwenu jwa kwithirwa saini yumba kwithirwa jwikinyanira kinya nkuruki, nontu nkwona reactions cia some of the MCAs ba mbunge ya county ya Meru. Barua, this is not official communication. Baikwithira barua kinya bo social media. Barua, twethira barua social media. So it is not official. Social media is not the official communication. Communication. Menya, of course, ketha ini more bwiri gwita through the speaker. Of course. Riu, kenda nandi bomba ukinyirwa, ketha ini ninye bwiri gwita kiri chairman, ketha ika Mutunga kana no, ika bwiri gwita ki Mutunga. Na antu babomba kuwa, we, kwina all those kind of theatrics iria cikethirwa ci in the middle, na ou kinya uko wengwa wita mucemanione juti official, ukoonera baruga naria ukamionera, and you are not friends with that particular person, uthithia atia? Bonthe, katuge, ma inya nini ina card yayo bachethete, inya bo, nontu naru irio bakudiscuss. Si, kethira bakurukia, kana batigita atia. So, muntu ena card ewe kenda wonekana kwigua kuthithia towards kugita atia, gwita gi peace. And I can tell you for sure, ikugeria kudilute this particular aspect ya dissolution. Nontu, you know, ukeria kuuga ki burden of proof, ikwonania, I mean, it's like, we nyatha iturathurana, mantu jareta ai, itwombire ku interview baba, itwombire kunenkanira ku table report, ungi akauga, kinya tha kwithira kwina whatever, kinya ni mbetite, indaberite tugite atia tuonane. Lakini kamba, amba advice uju Martin, menya, you know, if you go to article 1, ugeta ki article 1, I don't know ketha i B kana i B, iria yugaga atiri, yugaga, the sovereign power of nyamora, it belongs to the people. Yeah. A sovereign power yonthe, it belong to the people. Now, these people can express their power directly, or indirectly, kana indirectly gukurukira kithia democratically elected leaders. Na ndi mbira ugwe, na aria uni nda expressere power ekwa, riria governor, na iu uni na ugwe tumutarite, eja MCA, I mean, eja county assembly, antu bakwa baumara. No tigirwa ntetera. Uni ipower ekwa nda express ite ndaringire kura, na ndagutara ugwe ndakwira Martin ugwe ri. No, ndiukaragie nteto ciakwa. Na agwa antu aukara au aria nteto ciakwa. Ketha kwi ukwenda kwira gavana umwira butegene, nontu niu twetikaniritie, tutetikanirie ukama tukae. Right? Nandi omba, yani, riria mwananchi aka decide, tukajukia signature iu 300,000, right? Which is like 30% ya electorate. Baria be registered voters in Meru. Then it simply means the will of the people. I, tutiubwenda. And you can't overturn that. Kaumba kuuga ketha inkwenda kumi express directly na ugwe ingufeel utikuntethia ri, kaumba kumbira ati kairi ngugutethia. And you are able to express that. Martin, ntumba kuuria atiri, very simple. Nontu nandi kwina inya Bill of Rights, right? Jera ndauga tuge, for example, untibwiri kwa subjected to any kind of torture, physical kana mental. Ntikwa mentally tortured. Ai, nkiona antu bainchora nkaririte kioro, na antu bamburia ugoro county. I mean, inya dignity yakwa ngwa is falling. Ai, were barua gwa twithira kanithi. Ati bambirie kuthama. That is number one. And then number two, tuge, kinya ki Bill of Rights iriuga tuge, inya for example, twithithie sheria ii cionthe kana twi form a government ikenda tumba ku actualize nyomo itawa atia gukura kana kutherema kwa any kana all human beings bara be within Kenya. Mbira nandi, uni nandi, uni ndi na mwana weterete mbuga bursary. Antu baba batikwenda kuthithia supplementary kenda mwana agita atia, ona bursary. Tutije kana bakathithia nyomo ure kureta ndawa tiu cibitari. Nandi uni nkire kabisa, Karimi, mbetere mwanka mwarochia kana mutanochia kana muchore okwage ndawa cibitari akue, ke nontu bai bakurwa. I nontu babendwene. Riu nandi mpambi kuuga ni nkwenda ku express power ekwa. It will not happen. Yeah. Thaa cia ku express power ekwa ithaa ii nontu ugwe indakwere kanya, ndakwira ugwe weja ndebene na antu ngiri. Ndeja ndakwira, ugwe igwe nkwenda. Ii. Nandi, ugwe nandi kuma au utibwiri gwita kwaria ciaku. Ngwe supplementary nio? Supplementary kwate yao. Yao. MPs. I mean, MCAs. MCAs. Na ni uria uka, yes, unu ugakurukia. Okay, ukurukia, ukurukia ni, ukurukia. Ii, bwiri kuma ki gavana, igeta kiri executive. Yes. So the executive has not produced. Na aya, mbere ma, atia nkurie. First of all, kwina budget irio. It's not like we are living in a vacuum. Yes, I know. Kwina budget irio ya 21-22. Kinya Ruto no the same kind of case scenario. The same. Lakini but nandi mama ya CECs na chief officer JR bateterere gavana, ibaumire. You get, babati kwithirwa bari o mwanka thaa ii bangi bavetwe. Na ndio uronere Munya akinekeria Mithika. Meru in a very complicated situation. Nontu bwa mbere kabisa, I don't think, nontu kiri micemanio imbonete, gavana aita na ngoki akwithirwa ati ubera, but utio ndirona CEC. The only one ndonere ni CEO wa agriculture, ndamwonere at some event somewhere. But CECs batiwita micemaniene. CEOs batiwita micemaniene ya governor. Actually, they left, literally. So now, unfortunately, vacuum ni turi. But all the same, kwina budget yario ya 22-23. Ibwega ko no witwa mpongaira migui. No witwa mpongaira migui kuratha. Nontu tukenda kumenya imbia tumire beta, kethira bengirwe, kana ni ata gwakari, nontu sheria iriuga babwiri kutha be obisine mwanka riria mwanka ungi akaapishwa. Nontu actually kinya ki, nukwona thaa ja iji tukeja kwa, tuka suspend county, baria bari o thaa ii, iba bangi bati apishitwe. Baria bari o, bau bari o, baria bari ba King'ang'i, ibo babwiri kugwatira thirikari. Ntikurikana ya according to article what, I don't know, kethira i 198 or something like that, lakini bo babwiri kugwatira thirikari. Bakagwatira thirikari mwanka tukaringa kura ya round ijiri. Na babwiri kwithirwa bari o mwanka riria bagapishwa. Nandi, okay, na the other, there is another whatever. Ukeja kwithirwa gi supplementary budget, atiumba kumialign nwa ati nae, ati na CECMs. Nontu ri, akamialign atia, nontu baria ibo babwiri kwithirwa be departmental heads. Tiu, na ena departments. Nandi, abwiri, baibo, na ino ibwiri kuuma. Inani ni ikauma, apart from, na niketha nengire baba mbere, atiumba kuthithia supplementary na antu bati obisi. Na antu nobo bathithitie iria ya mbere. So what are they supplementing? Supplementary iria omba kuthithia, in my thinking, aringi mi align to her, etawa atia? Manifesto. Her manifesto. Lakini the best people bakuthithia nabo is CCM. Nandi wethirwa nio baba batikurukia baria bario, then what will happen? Utikwona nandi uni no tugwita suspension, ikithongoma nkuruki. So what is your plan? My plan is very basic, kana our plan is very basic. Nontu uni I want to involve the Merus. Narua, basically kwira antu what our thoughts are. Ina, nandi tuke, for example, nandi tutikwira Meru thaa ii, through Weru TV na radio. Twibera atiri, uku ukeja kwithirwa nukwigua wi satisfied, there is no problem. Twareta karatasi ugasaina. Lakini ukeja kwithirwa ukigagua uti satisfied, na nukwona uko future yaku no issue, based on rango ziria, ubwiri kurikana one thing, ugo you did your part. Na uringire kura. You voted. Ii, na wataara muntu oku. Wetha ndatarire, Karimi ari governor, Karimi atarirwe i majority. It does not really matter nu uria umuringire kana nu utamuringire, nu governor wi okwa. Na ikumaanisha representative wa antu ba Meru bonthe, right? So, ugwe uri wa Kithi, ukarega kuotithikira Karimi, then ni Amiru ukurega kuthikira. Ii nandi, iu ndika reference in the walking out. Ngacoka nkauga naagwe, bwarungamire buri antu 10 kana baria bwari nabo, antu ba kwenu bautaara, which was wrong. Ikio giatuma mbona kethira riria bwaragia mantu ja Kaithia na DMK, that one was very wrong. Utiumba gwita gwa appoint antu na antu ibaitarire muntu wi wao, uria ukejaga gukwira thina ciao. So, utiumba kuuga antu bogeta, bakaera someone else thina ciao, nabo bongwa ibathithirie their democratic rights, bataara muntu according to article 1, okuba represent. So, it does not matter if you like me, nontu indee iu nunthwire, kana inkuii, kana antu onjenu, it does not matter. It's neither here nor there, right? The thing here is, uu nwe munene okwa. Uu nwe ndagutarire unkwene, kana nwe ndagutarire wa bogeta. Listen to that particular person. End of story. Na ukeja kwithirwa, ino ntu gitumi twaugaga atiri, twi batano, twi bairi, tiu? Bathatu, sorry. Nya mathabu ijambirie kureta thina. Twi bathatu. Ukeja, tugatara umwe wetu, na tukethirwa itumwirite uria tukwenda. Ageta akaria ibao baria. Ti twinthe? Ii. You know, so it's as basic as that. Uria eta aria, nontu tutiumba gwita kwaria twinthe, tutarire umwe twamwira, "Nthi weta ugite atia?" Nthi waragia on our behalf. So, the plan is basic. Based on those kind of whatevers, iu cionthe, indagutarire, ugwe nagwe utikuthikira uria ungi twakwire gwitaniria, ii, twabutaranirie nwe. So, uria easier ikuga atiri, nontu babu bwi, twabwere kanya kau ri, democratically, na bukuremwa, ka tu exercise powers iji, twingwa directly. Na directly yetu, option yetu ni imwe. Ugwe ukuremwa, atuchua ungi, tumwe ngugi iu. Na indi ugwe bwethira bukagwatana, nontu teka kuite tuguchua batu. Yeah. Bakeja kwithirwa bakagwatanira, then we don't have a problem. Good. Lakini kiria nkugeria ku explain ni atiri, Mumiru atiumba gwikirwa mantu ja at standstill, nikenda ugwe uigua riria ukenda kugwatanira na uria bukenda, withirwa yani ugwe, yani ndaigua ntikwenda kwaria no narua, ja gwaku. Ntikwenda kwaria no narua, nkarega kwaria noe. Ntikwenda kwiganua no, nkarega kwiganua noe. That is, batu itu tukethwa tukigita atia? Tukiumiaga. So, ndiuria atiri, JR. Butiumba kwithirwa bwina option ingi. Maybe you can play Kofi Annan in this situation. Well, nandi ri, ankwire, menya, you know, kwina gintu gitawa respect. Na ni i COG. Teu? Waiguru. Waiguru. Chair. I chair wa magavana jonthe. Uni mathugano jakwa akarite nthiguru nabo, that is good enough. Iyo uria umba gwita akagita atia? That is Kofi Annan enough. That is enough, yeah. Annan enough. Nandi Kinoti onto marete, akwija. Ti sawa, no korirua, etawa atia? Etawa COG, i gavana, yani, gwe tuge, nyomore we ni nene. CV we ni nene. Of course. Akwija akugeria kwaria nabu, babu, butikugita atia? Butikugwatanira. Nandi Kinoti onto marete ni raia. Raia. Kinya njara butincunirie na. Ndageria ubwira uria gavana akagita buria. But of course, all things, anything is possible. Yeah. Kwi uria muntu omba gukwira atiri, ukeja kwithirwa ni womba kwaria na ng'ania, then talk to her, alafu eja utwire uria akugita atia, uria akuuga. Kana kethira ija muntu ja Bundi andingira ambira nandi ri, ugwe Kinoti ri, nontu bwa ABCD ri, why don't you talk to her? Wejo, batu twakuthikira. Menya again, the other thing about conflict management, utiumba gwita muntu either butigu trust, nontu nandi ja Waiguru, actually they didn't, buga, ethani uria e mwekuru, me, I don't know. Lakini ikwonania plainly, the other 62, apart from bau five mbuga bareo, kana seven, bau bare eight, bau bareo, ibo bamwitikagia, lakini bau bangi, they were not for her. Nandi iu would also be a problem. Ukeja kwithirwa nandi the mediator no ate kugita atia, Kofi Annan ate kwendwa, kana ate gwitikua ibaba, utiumba kwija uchi offer, umba gwakwira ari ugwe we, nteto ciaku ari ugwe uri mama, kana ugwe ari ugwe uri babundi. Let's invoke Article 192. Nandi kiria angi nka request Very important. directly antu ni ndenda ba make an informed choice. Ntikwenda muntu ethirwa ai coerced. Na nionda kwira nio the first step yetu, ena arua, twire antu, muntu akaigua coerced, baruga ciume ruju kana auke. Actually, tudecidire, antu aciuma ruju, nontu ruju itariki 2. 2, tumue mwanka tariki 3. Twone kethira mucemanio. Nandi kuma tariki 4 tu launch kujukia signatures. Tukethira tukwona. Ino, batu atitini, twithirwe tukwenda. So we'll give peace a chance. Thank you. Yes. Thank you, sir. Mukinyima watu content pia as well. Aki.